Shalom semua. Ya, selamat pagi. Lalu kita bertemu baru. Jadi pagi tu aku kira ke enda baka preaching tang aku semina macha jaku Tuhan lalu nerang ku utai nya enggau mimit lalu kita meda nama utai ti digaga Tuhan. Ha, utai ke udah lalu utai ke deka benung lalu deka dikereja iya dalam pengidup kitai. Nyadi tajuk tauka topik tauka batang ajar kunsi aku pagi tu iya nya ninga, meda lalu ngasai ke kereja ajih. Amen. Ninga ngalai jaku Tuhan dalam Rom ya, tauka Ibrani. Iman tinggu timbul dari pendengaran, pendengaran akan firman Kristus. Pengarap nya datai ari kitai ti ninga. Nyadi pagi tu ya lebuh kita ninga kadang-kadang bisi perbualan entara Jesus enggau murid iya, entara Jesus enggau orang ke nerima kereja ajih. Nyadi enti nya nuan padah ke dalam ati nuan empu, oh tu aku menya Tuhan. Aku beka baka orang nya, baka ni orang nya nerima kereja ajih. Ke jaku Tuhan madah enti nuan ka, ko iya. Au, aku ka, ko iya. Enti nuan arap, ko iya. Ya Tuhan, aku arap. Utai nyadi meh utai nya nitihka pengarap nuan, ko iya. Eh. Nyadi aku mansik secara ngelansa semua utai ba bup Matthew nya lalu semua kereja ajih ti digaga Tuhan Jesus. Nya alai aku meri tajuk dia tadi ninga meda lalu ngasai ke kereja ajih. Ya, ninga meda lalu ngasai ke kereja ajih. Nyadi melai mimit utai ke diajar aku pagi tu. Nyadi keterubah iya aram kitai muka ba Isaiah 61. Au. Lalu kitai macha jaku Tuhan tu. Jadi ku macha iya belubah-lubah lalu kita ninga iya. Berita manah pasal pengelepas. Tu nya bejaku ke pasal ya Jesus. Tuhan ti pemadu tinggi udah ngiri aku enggau Roh Kudus Iya. Okay. Iya udah milih aku lalu ngasuh aku mai berita manah ngagai orang seranta. Satu, iya ngasuh kita mai berita manah ngagai orang seranta. Nyuman ke ati orang ke tusah. Aku percaya mayuh kita itu tadi nyuman ke ati orang ke tusah. Nak nemu ketusah ketegal nama? Madah ke pengelepas ke orang ke kena tangkap. Ya, orang ke kena jil, orang ke kena tangkap, tak nemu nama tengah kita ditangkap, dalam penghidup kita. Ngau pengelepas ke orang ke dalam rumah jil, ya. Ngau pengelepas ke orang dalam rumah jil. Ya udah ngasuh aku madah ke maya udah datai. Iya udah ngasuh aku madahka maya udah datai alai Tuhan deka nyelamatka nembiak Iya, alai Tuhan deka nyelamatka nembiak Iya lalu ngalahka bala munsuh sida, lalu ngalahka bala munsuh sida. Iya udah ngasuh aku merindang semua orang ke ngulit, meri ngagai sida ke ngulit di Sion pengaga enggau pengelantang kena nganti ati ti tusah. Pengaga enggau pengelantang kena nganti ati ti tusah. Pantun puji kena nganti ati ti sinu. Sida deka nyadi baka kayu ti ditanam Tuhan. Semua sida deka ngereja utai ti gena. Lalu Allah Taala deka dipuji ketegal semua utai ti udah dikereja sida. Okey, ayat empat. Sida deka ngaga negeri ti temawai nyadi negeri ti baru. Nembiak aku, orang bansa bukai deka betuaika kita. Sida deka ngintu raban jelu tupi kita. Lalu bumai ke kita, lalu bumai ke kita. Nyamai enda enti orang bumai ke kita, enda kiruh-kiruh kita. Benung musin nugal dia tu. Lalu bumai ke kita, lalu ngintu kebun anggur kita. Lalu kita deka dikumbai bala imam Tuhan, bala nembiak Allah Taala. Kita deka ngelantangka diri ngena pengaya ari mayuh bengkah bansa. Pengulan baru, kita deka ngelantangka diri ngena pengaya ari mayuh bengkah bansa, lalu temegahka utai ti diempu kita. Lalu temegahka utai ti diempu kita. Lalu pengaya kita deka betambah dua kali lipat. Lalu pengaya kita deka betambah dua kali lipat. Penyaga kita deka meruan belama iya, ku Tuhan bejaku. Pengaga kita deka meruan belama iya, ku Tuhan bejaku. Aku rindu atur ti lurus, lalu aku begedi pengawa ti nekanka pengidup orang enggau kereja ti salah. Aku deka ngupah bala nembiak aku lalu nyaga ngaga sempekat ti meruan belama iya enggau sida. Naka nya aja tu. Au. Okey. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan Jesus, tu nya nubuatan tauka genera pasal sapa Jesus nya iya ti deka datai. Satu, nengah Nabi Isaiah, iya begenera ke pasal Tuhan Allah Taala udah ngiri Isaiah nya tadi enggau roh iya. Lalu iya milih iya tu tadi ngasuh Isaiah tu tadi mai berita manah ngagai orang ti seranta, nyumanka ati orang ti tusah, Madahka pengelepas ngagai sida ti kena buru lalu pengelepas ke sida di dalam rumah tutup. Iya udah ngasuh aku begerah madahka maya udah datai endur Allah Taala deka ngelepaska nembiak Iya. Maya udah datai endur Allah Taala deka ngelepaska nembiak Iya. Nyadi di dalam Kristus. Lebuh Kitai ti arapka Tuhan, ti udah diiri Allah Taala enggau Roh Iya, nusui utai tu ngagai semua orang tauka seorang ti begulai enggau kitai, orang ti betemu enggau kitai, orang ti berandau enggau kitai. Keterubah iya kitai mesti nusui. Kitai ninga, ya, pagi tu semua kitai ninga. Ya. Lalu pagi tu mega aku ngasaika dalam pengidup siku-siku kitai, kitai deka meda. Ya. Reti ke aku nya meda tau kereja ajih nya nyadi ba orang bukai lalu kitai mega udah meda. Kereja ajih mega tau nyadi ba nuan empu. Amen. Ya. Keterubah iya kitai ninga. Nyadi utai ke deka didinga kitai iya nya kereja ajih ti digaga Tuhan Jesus. Ya. Kereja ajih ti digaga Tuhan Jesus. Aram kitai meda siti-siti kereja ajih nya. Ya. Keterubah iya ba Matthew bagi lapan. Okey. Siku orang lan sakit lan digeraika. Ya. Siku orang sakit kusta ko kitai ya. Digeraika. Kereja ajih ti keterubah iya ba Matthew bagi lapan nya tadi. Jesus nyumanka siku orang ti sakit lan. Ya. Aku pechaya lalu aku arap tu ukai semina informasi aja, instrumen maklumat aja. Tang nyalai ku madah tadi, peda ya, dinga peda lalu asai ke kerja ajih Tuhan. Mungkin maya tu nya tadi sida semina nemu orang buta, orang bago, Sida semina menemu orang nya enda ulih bejalai, orang nya kena bajung. Nya prescribe dutur tabib ke maya nya. Tang maya diatu mayuh penyakit ba tubuh kitai. Nya alai lebuh ke madahka kereja ajih ti udah digaga Tuhan, kereja ajih nya mayuh penyakit ti dasai kitai, kitai ulih digerai lebuh kitai ninga jaku Allah Taala. Amen. Ya, ti kitai meda dutur dituliska ni dituliska kitai darah tinggi, kolesterol, ya macam penyakit kencing manis, ya gastrik, ya stres, mayuh macam penyakit buah pinggang, sakit ati, sakit empedu, sakit tulang, sakit isi, ya sakit gaut nama agi. Semua penyakit nya terlalu mayuh ti dirintai ke kitai. Amen. Sakit kincal, sakit barah nama agi penyakit nya. Nya alai dalam nama Jesus lebuh aku bejaku ke tentang Tuhan Jesus ngaga kereja ajih, kereja ajih pertama ti digaga nya ngeraika orang ti sakit lan. Mungkin nuan enda sakit lan, ya. Tang lebuh kuas utai ke deka sebut ari nya Jesus ngaga kereja ajih. Amen. Keterubah iya Jesus nyumanka siku orang ti sakit lan. Ya. Tang sebedau Jesus ngaga kereja nya, satu iya di udah dibaptisa. Udah iya baptisa, iya lalu bepuasa 40 hari. Udah iya bepuasa 40 hari, dia iya lalu diuji dalam pengidup iya enggau tiga iti penguji. Ya. Udah nya baru iya berengkah ngaga kereja ajih. Amen. Jaku ditu tadi ba Isaiah bagi 61 nya tadi madah Roh Tuhan nurun atas iya. Aku pechaya Roh Tuhan nurun atas kitai. Amen. Roh Tuhan nurun atas kitai. Lalu anang nuan tekenyit meda ha, tiba-tiba nuan ngasai nuan disuman, nuan digeraika, nuan nerima kereja ajih pagi tu. Ba mata kitai Tuhan ngasuh kitai meda. Ha, kitai udah ninga, kitai meda lalu kitai empu ngasaika kereja ajih Tuhan pagi tu. Okey. Jadi Jesus Ku iya madah munyi tu, Jesus nurun ari munggu lalu mayuh bendar orang mayuh bendar nitihka iya. Udah nya siku orang ti sakit lan lan mansang ngagai iya, besugang ba mua iya lalu bejaku, Tuhan, ti nuan deka, nuan ulih nyumanka aku. Tuhan, ku iya, ti nuan deka, nuan ulih nyumanka aku. Siku orang sakit lan. Enda nyamai asai ku kitai ba nama nya James Hospital nama nya James Brooke nya. Hospital Brooke ba Batu Bapai nya. Batu sepuluh ke atas nya tadi. Ya orang Costa dia. Tiba-tiba iya datai ngagai kitai aku percaya lari mega kitai tu tadi. Dipangkang aja ninga rita aja kitai udah takut. Tapi iya ngasur ke diri ba mayuh-mayuh orang nya datai minta nyuman ke minta disuman ke Tuhan Jesus. Satu, Jesus ngunjurka jari iya lalu negu iya, Aku endang deka. Awakka tubuh nuan tuchi, pia ku iya. Ya, laban iya tu orang ti kamah. Jadi keterubah iya Jesus madah lak ke tubuh nuan tuchi. Ya. Jesus lebuh nurun ari bukit nya, mayuh amat orang nitihka iya. Siku lelaki ke sakit lan datai ngagai iya besugang di mua iya lalu bejaku, Tuhan, ti nuan deka, nuan ulih ngasuh aku tuchi, ku iya. Ti nuan deka, nuan ulih ngasuh aku tuchi. Laban iya nemu diri empu iya kamah. Ya, diri empu nemu diri empu iya dikenggai ke orang. Nyangka aku tak sepepar orang nya lari lebuh iya mansa datai ngagai Jesus. Ya, iya begunaka siti utai dalam pengidup kitai nya enda malu ke diri empu datai ke Tuhan Jesus. Okey nya kereja ajih ke terubah aku enda panjai ku nya. Laban mayuh deka kereja ajih nyangka siti je enda chukup, dua enda chukup, tiga enda chukup, empat enda chukup, lima, 18 iti kereja ajih Tuhan dipantai ka aku pagi tu. Amen. Nyadi nadai patut datai ke 18 ni tadi nadai kereja ajih nyadi ba pengidup kitai. Okey. Iya kedua, iya nya Jesus nyiman ke orang bajung. Ya. Ba ayat 8 ni tadi mayuh kereja ajih. Matthew bagi 8 ayat 5. Ya. Jesus nyuman ke orang bajung. Jadi siku tu tadi orang sakit lan, sakit kusta. Siku tu tadi orang bajung. Ti kitai ni tadi orang Iban ni tadi. Oh, siku nya nama main-main. Ti kita ti orang nuan ke selalu uh, kan curi mai nama curi buah orang. Bisi orang nya kelia nya cerita kelia tau. Detan orang bajuang ba pun kayu pun rian. Awak ke enda ulih bejalai agi, enda ulih niki, enda ulih curi agi. Ya. Nemu bajuang kita, bajuang nya ngasuh enda ulih bejalai agi, ubat bajuang. Ngasuh orang nya lumpuh. Nya alai mayuh orang ti bisi runding maka nya tadi, iya bisi beli ubat bajuang. Detan ba pun kayu iya awak kena curi. Enti orang nya curi, iya lalu kena bajuang lalu enda ulih bejalai. Ya. Ya nya kita Iban tapi aku percaya kita ditu nadai agi lah. Amin. Udah ditebus. Nya runding orang ti kelia. Ya. Engkau orang ke baru enda nemu. Okey, Jesus nyuman ke orang ti bajung. Reti nya tadi iya enda ulih bejalai. Lebuh Jesus udah tama ke Kapernaum, dia siku pemesai soldadu orang Rom betemu enggau iya, minta tulung iya, Tuhan, siku nembiak aku ti tinggal di rumah mengkang gali ba peninduk sakit, enda ulih engkebut lalu balat amai pedis. Tu nya siku sedadu bisi anak murid iya. Ya sedadu enda ulih bejalai agi ketegal sakit bajung, enda ulih engkebut agi. Nah orang bajung tu enda ulih engkebut agi. Ya. Tang iya mewakilkan siku sedadu kepala sedadu nya tadi datai ngagai Jesus. Ya. Matthew bagi lapan. Aku deka kin ngeraika iya pia ku Jesus. Anang, anang Tuan, ku iya. Aku enda chukup badas nyambut nuan datai ba rumah aku. Tang semina bejaku aja, lalu nembiak aku deka gerai. Tang semina jaku aja, lalu nembiak aku deka gerai. Selalu iya bisi dua iku, ya. Bisi tu, diga kitai meda Jesus enggau siku ketuai sedadu tu tadi. Lalu biak anembiak iya tadi sakit bajung. Kitai merejuk ngagai ayat 13. Lalu ku Jesus bejaku enggau pemesai nya, Pulai meh nuan. Ya. Ayat 13, okey. Jesus lalu bejaku ngagai pemesai sedalu nya, Mupuk meh nuan, utai ti dikarapka nuan deka nyadi. Nembiak pemesai nya lalu gerai betul-betul ba maya nya. Nembiak pemesai nya tadi lalu gerai betul-betul ba maya Jesus ti nyebut jaku nya. Ya. Nembiak nya agi diau ba rumah din, tang sedadu nya tadi, ketuai sedadu nya tadi enggau Jesus ditu. Lalu lebuh iya madah, Jesus madah, Ya, pulai meh nuan, mupuk meh nuan. Utai dikarapka nuan deka nyadi munyi ti dipinta nuan. Nembiak pemesai nya lalu gerai betul-betul ba maya nya. Ya. Okey. Kereja ajih kedua, Jesus nyumanka orang ti sakit bajung. Ya. Kitai enda nemu siku-siku kitai bisi penyakit, ya, bisi orang nya come out with the package penyakit nya dia. Ya, tapi Tuhan lebuh kitai ninga tu, aku pechaya Tuhan ngeraika kitai. Amin. Tuhan ngeraika kitai. Kereja ajih ketiga nya Jesus nyumanka orang mayuh. Ha. Tadi nya siku-siku. Diatu nya orang mayuh. Jadi ba gereja kitai tu mayuh mai orang. Ya, aku percaya kitai tu semua udah gerai megang. Lalu lebuh jaku Tuhan tu nyadi mega kitai mega deka nerima pengerai ti datai ari iya. Pengerai ari ati, pengerai ari segi tubuh, pengerai ari ari segi semengat. Jesus nyumanka orang mayuh. Matthew 8, 14 ayat 17. Ya. Jesus mansang ngagai rumah Peter, lalu dia iya meda mentua Peter ti indu. Ya. Gali sakit chelap angat, iya negu jari iya, lalu tekala nya iya suman, iya angkat lalu mela Jesus. Ya. Jadi dia iya tadi iya lebuh iya bejalai kelimpah ari orang mayuh entua Peter ti sakit chelap angat mega digerai ke iya. Ya. Jesus nyuman ke orang mayuh ku iya. Jesus mansang ngagai rumah Peter lalu dia iya meda mentua Peter ti indu gali sakit chelap angat. Sapa bisi sakit chelap angat? Ya. Iya negu jari iya lalu tekala nya iya suman iya angkat lalu mela Jesus. Indu ti sakit ti tadi entua Peter ke indu ti sakit ti iya lalu suman lalu tekala nya lalu mela. Mela reti nya tadi Jesus datai iya lalu ulih ngintu utai ba ruang bilik nya. Ha nyendiaka pemakai, nyendiaka air tirup, nyendiaka semua utai lebuh Jesus datai ba bilik nya. Nyadi Kereja ajih ketiga, Jesus nyumanka orang mayuh. Ya. Jesus nyumanka entua Peter. Lebuh hari nyau lemai, sida mai mayuh orang ti dirasuk antu ngagai Jesus. Jesus muru antu ari sida ngena seleka jaku, lalu nyumanka semua sida ti sakit. Iya ngaga kereja nya kena ngamatka jaku Nabi Isaiah ti madahka, Iya empu natka pemerinsa ti endang patut enggi kitai, pemedis ti endang patut diempu kitai. Keja ajih ketiga keempat dia tadi sebenarnya. Dalam nya tadi dua isi dua iti keja ajih. Satu iya datai ba rumah, iya ngeraika menantu indu Peter. Dua iya nyumanka semua orang ke kena rasuk antu tadi lalu ngelepaska sida. Ya, lalu ngelepaska sida. Iya nyumanka mayuh orang. Iya keempat, Jesus ngasuh kabut teduh. Okay. Kereja ajih keempat ti digaga Jesus iya nya iya ngasuh kabut teduh. Ba Matthew bagi lapan ayat 23. Ya. Matthew bagi lapan ayat 23. Jesus nepan ke dalam perau lalu sida murid iya nitihka iya. Kabut ti besai lalu ngenyit mangka ke tasik nya, nya alai gelumbang nyau ngelamun perau sida. Tang Jesus benung tinduk. Sida murid iya mansang ngagai iya lalu ngerak iya, Idup ke kitai Tuhan, pia ku sida, kitai nyau deka mati. Ku iya bejaku ngagai sida, Nama kebuah kita takut? Mit amat pengarap kita. Iya angkat lalu ngerara ribut enggau gelumbang, semua utai lalu teduh magang. Sida balit balat alit ati, ku sida, Sapa orang tu datai ke ribut enggau gelumbang ngasika iya? Jaku Preses kedua nya tadi madah, Sida balit ati, Sapa orang tu datai ke ribut enggau gelumbang ngasika iya? Kereja ajih ke tiga iti ke empat iti nya tadi, Jesus bejaku enggau mensia, ya. Orang ti ngasaika penyakit, orang ke ngasaika diri dirasuk, orang ke ngasai diri empu ti begunaka tulung Allah Taala, iya nya bejaku ngagai mensia peribadi. Tang diatu iya bejaku ngagai utai ti enda nemu bejaku. Iya bejaku ngagai alam semesta tu. Iya bejaku ngagai kabut. Di atas nya tadi kabut, taupan, ya, badai. Lalu di baruh nya tadi umbak, ya, gelumbang. Jesus ngasuh utai nya ngetu. Jesus ngasuh kabut enggau gelumbang, ribut ti balat, ngetu. Lalu semua sida nya ningaka jaku Jesus magang. Menyadi. Nang utai ti enda enseput pun. Kati kita tau bejaku enggau ja enggau pun kayu, bejaku enggau tadi ribut, bejaku enggau ujan. Sida nya pun ninga ke jaku Tuhan Jesus. Amin. Apatah lagi kita ti mensia ti digaga iya baka gamal iya empu. Lebuh Allah Taala bejaku enggau utai ti digaga iya, utai nya ulih enseput, utai nya ulih digerai, utai nya ulih disumanka iya, utai nya ulih dipulihka iya. Ya. Utai nya ulih digeraika iya. Ya. Ti kitai bejaku tentang kabut tu, utai tu enda kala diadang kitai. Amai enda. Kadang-kadang tiba-tiba nyadi. Tiba-tiba umbak datai. Tiba-tiba gelumbang datai. Tiba-tiba ribut ti balat biau balai dalam pengidup kitai. Ya. Kita empu nemu dini situasi siku-siku kitai. Ya. Semua kitai enda terkecuali. Enti kitai enda ngasaika nya, reti nya kitai ukai bediau ba alam nyata tu. Ba dunya bukai neh. Ya, kitai diau ba dunya bukai enda nemu ba planet ni. Tang jaku Tuhan ditu, seagi-agi kitai mensia, seagi-agi kitai diau ba dunya ditu, kitai ngasaika pangka kabut enggau biau balai. Kitai mansaika pangka gelumbang. Ya, sekali asai ku kala aku bekunsi tu. Ya. Pengalaman ber mengalami nama nya tadi pangka gelumbang. Aku ini aku je nya JC maya nya asai ku umur tiga taun ka. Mudik kami kulu ngagai menua kami kulu rumah panjai. Perau madik aku nya tak pantih mai ka. Ya. Pulai ari ulu ari nyau lemai nyekira ke dia ujan balat lemai. Kami lalu ngetu ti kita meda jetty ka. Bisi Hilton seberai nyin dia kami bisi endur gaga langkau laban nya endur selalu ngetu nganti hari nama tadi laban bisi lelangan tauka umbak. Jadi semua perau ke mit enti nyelemai bisi umbak orang ngetu dia magang. Dia kami lalu ngetu. Ngetu dia ujan dia umbak. Ba tisi nya tadi pun umbak mangka perau mangka ke perau. Anak buah ku siku nya enda nemu nyemerai ti baka batu ti tikau ke lubuk sigi tenggelam. Ya laban nadai nadai sekali enda nemu nyemerai sekali ka laban enda ada dulu din. Ya enda ada dulu tu merejuk ku ai merejuk tiga empat taun ti merejuk ke sungai enda meh tenggelam angkat baru ya. Tu anak tu tadi enda nemu irau ya. Aku enda tentu nemu irau tapi ku irau ke bala anak aku nya tadi anak aku siku nya mit. Nya menyadi aku bini iya ngetu dulu kitai ku. Nya nyau lemai hari nya pukul enam, enam setengah nya ka petang. Au mupuk meh kitai tu enda ulih enti agi. Ngelayang nya ngagai penyangkai kin kira-kira laban nya perau mit enjin 16 kuda. Nyeka setengah jam lah. Dalam pengelama setengah jam nya dia perau. Aku nadai kacau lah enda biasa. Ha? Peda aku minum bini aku nya pecah. Balik aku eh, aku udah sedia tu tuang minyak tu lagi. Ti perau tu lingkap tu lah tu lagi. Anang kita ngelaban umbak, tak pegai ja ba perau aja deh. Dia umbak nya lalu tama ngagai perau. Sambuk ngagai ai. Agi jauh. Datai ba tengah-tengah nya tadi. Enda padu ati ati ketap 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 palik mua anak palik mua bini palik mua menyadi madik ku ngelik laban umbak belah umbak. Enti orang ti nya enda nemu deriba men sigi telingkup tengah-tengah nya kini. Pengelama 30 minit nya puji Tuhan datai ba penyangkai tang pengalaman nya tamat amat memedih sampai ke bini ku diatu ngai agi kin. Ya. Enti mudik kin ko ngai ku ko kita aja ko. Ya. Jadi lebuh ku meda iya tadi besampi meh iya tadi enda meh gerumbut nya tadi teduh deh. Ya. Tang puji Tuhan, Tuhan ngasuh kita melalui saat ti paling sukar nya dalam pengidup. Amin. Gelumbang enggau badai enda kala disangka datai nuntung pengidup kitai. Mungkin nya natural lah. Au. Tang utai ke dalam segi spiritual nama gelumbang ke ngasai ke dalam pengidup kitai. Ari segi penatai pemisi kitai. Ari segi rumah tangga tua, ari segi ruang bilik tua, ari segi pekerjaan tua, ari segi karya tua, ari segi kaul tua enggau orang bukai. Ari segi juluk ati tua. Ti kitai ngasai ke utai nya nuntung kitai. Ya. Oh ambih maku tu ku kitai. Ya. Nadai agi tauka kegagalan dalam pengidup kitai. Gelumbang ti enda kala diasai ke kitai. Ya. Utai nya datai enda milih maya, enda milih nuan masa besedia ke enda besedia ya. Tang siti utai Tuhan Jesus nya Tuhan ti ngaga kereja ajih. Amen. Okey. Nya kereja ajih ti keempat tauka kelima lah. Laban duit siti nya tadi iya ngerai ke Simon Peter lalu ngerai ke orang mayuh dia orang rasul. Kereja ajih kelima nya Jesus nyumanka dua iku orang ti dirasuk antu. Ya, Jesus nyumanka dua iku orang dirasuk antu. Ayat 28, Matthew bagi 8. Mayu Matthew bagi 8 ayat 28 tu Jesus start ngaga kerja ajih. Nya alai ti kita deka meda kerja ajih Tuhan, aku ukai semina ninga kerja ajih. Aku ukai semina meda kerja ajih tang aku deka aku empu ngasaika kerja ajih nya nyadi ba pengidup aku. Amen. Ya. Jesus datai dalam kandang menua orang Gadara di seberai tasik. Iya lalu betemu enggau dua iku orang ti pansut ari gua pendam. Tu nyelai gitu. Pansut ari gua pendam. Mesti menya tadi antu sebayan kita. ya. Nama okey. Lebuh Jesus datai di menua Gadara, di seberai danau nya dua iku lelaki ke dirasuk antu pansut ari pendam lalu mansang ngagai iya. Seduai tu mangah amat. Ha? Datai ke orang nyau nadai berani bejalai nengah jalai nya. Tekala nya seduai iya lalu Merak ke nyawa lalu bejaku, Nama guna nuan enggau kami, nuan Anak Allah Taala? Kati nuan datai deka merinsaka kami sebedau maya ti patut? Ya. Dua iku orang ti dirasuk ti tadi, Iblis ti dalam dua iku orang ti tadi lalu bejaku merak. Merak Jesus, diperak iya enggau penapai inat. Kala ngasai kita perak. Ya. Ya. Jadi enda jauh ari endur nya bisi raban babi benung makai lalu ku bala antu nya bejaku ngagai Jesus, Ti nuan muru kami, awakka kami tama ngagai raban babi nya. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Mupuk meh kita. Sida mupuk lalu tama ngagai raban babi nya. Semua babi nya lalu belanda nurun tebing terjun ngagai danau lalu mati lemas. Orang ke ngibun raban babi nya lalu rari tama ngagai negeri lalu madahka semua utai nya enggau asal utai ti udah nyadi ba orang ti dirasuk antu nya. Genap iku orang lalu pansut ari negeri nya deka betemu enggau Jesus, lalu lebuh sida meda nya, sida lalu minta iya mupuk ari menua nya. Ya. Nyadi dia kita meda tadi antu nya lalu tama babi, antu nya mangah. Iblis mangah wai. Ya, anang main-main. Mangah ya. Diperak ya tua. Nya tak lain kitai kala lebuh Tuhan Iblis ni nyurak tua tua selalu neritik mata. Suah merinsa. Ya. Laban iya mangah enggau kitai. Iya enda gentleman iya. Ya. Sekali kali iya udah bulih tua enggai iya ngelepas ke tua. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Nya alai Jesus diperak iya. Tang kuasa ti bisi ba Tuhan Jesus ulih mansut ke iya sampai ke iya tama ngagai babi lalu terjun ke dalam sungai. Ya. Kuasa ti dibisi ba nuan. Ngasuh nuan degerai. Amin. Pagi tu, kitai meda kereja ajih kelima ti gaga Jesus iya nya muru antu ba dua iku orang ti nerasuk antu. Taja orang nya mangah, tang iya ulih pansut, iya ulih degerai, iya ulih disumanka. Iya keenam, Jesus nyumanka orang bajuang. Dua kali iya nyumanka orang bajuang. Ya. Jesus nyumanka orang bajuang. Ya. Matius 9 ayat 18 hingga 26. Oh, sekejap ah. Ya. Matius 9 ni tadi Jesus nyuman ke orang bajuang. Ayat 1, Jesus tama ke dalam perau pulai ke seberai tasik lalu datai ba nengeri iya empu. Sekeda orang mai siku orang sakit bajuang ngagai iya, garing-garing atas tikai lalu meda pengarap sida, lalu ku iya bejaku enggau orang ti bajuang nya, Anak, lantang nuan, dosa nuan udah diampun. Dosa nuan udah diampun. Ya, dua kali iya bejaku tentang Dosa nuan udah diampun. Nuan udah dituchi. Siku orang sakit lan, dua iku tu iya sakit bajung. Ku tingat ke menyadi kitai Tabitha tadi madah. Nyangka bisi orang begunaka ti dosa kitai bedau diampun wai. John satu John satu ayat semilan ti kitai ngaku dosa kitai, iya amat tau dikarap, iya nuchi dosa kitai lalu ngampun kitai lalu muai kitai ari semua penyai. Ya. Nyadi, datai ngagai Tuhan Jesus, Iya nyumanka kitai, Iya ngampunka kitai, Iya memulihkan kitai. Ya. Nyadi minggu tu tadi kami Alpha Marriage Course nyadi kitai dua mayuh kami belajar tentang pengampunan ba ruang bilik. Ya, baka bini, baka ni bini ngampunka laki, baka ni laki ngampunka bini. Nama utai ke jai dikereja nuan, nama utai ngasuh ati, utai ke ngasuh laki, utai ke jai, utai ke ngasuh pedis ati dikereja laki nuan. Utai ke ngasuh nuan pedis ati dikereja bini nuan, tulis ke nya lalu padah, Aku ngampunka nuan. Tu penyalah aku. Tu pengelemi aku. Tu ngasuh utai selalu ngasuh nuan pedis ati ketegal aku. Aku ngampun. Ha, padah ngagai iya. Dia iya ngampun kitai. Ha? Nyadi Tuhan ngampunka kitai. Amai? Nyadi dia bisi siti pemulihan digerai ke dalam ruang bilik. Amin. Laban datai ba bab nya tadi, ha, tiba-tiba pedih ati. Datai ba bab nya tadi, tiba-tiba ngeransi kitai. Datai ba bab nya tadi, ha, utai nya selalu nyadi ke nyudah ngisi akar dia. Ha, datai ba puin nya tadi, ha, genti belaya. Ha, datai ba puin nya tadi, genti charut. Ya. Jadi tu utai ti ngasuh aku nya tadi telih mati belama-lama. Lalu buai iya, chabut iya. Amen. Jadi utai nya enggak nyadi ba pengidup kitai ba CBC tu. Banyak keluarga tauka ruang bilik dipulihkan. Ya. Okey, Jesus nyuman kedua iku orang ti Siku indu, anak indu orang pegawai Judah, kereja ajih ti ke tujuh, ke enam tadi iya nyuman ke orang ke Bajung. Orang Bajung nya tadi ngena stretcher sida, ngena kain dengkah ke orang dia lalu iya digeraika. Ya. Matthew 9, 18 ayat 26. Ya. Orang mati diangkat ke idup baru. Ya. Siku indu pegawai orang Judah ti udah mati diangkat ke idup baru. Kereja ajih ti ketujuh, Jesus ngangkatka iya ti mati idup baru. Ya. Lebuh Jesus, ayat semilan, Matthew semilan ayat 18. Lebuh Jesus nusui utai nya ngagai sida, dia siku pemesai orang Judah datai ngagai iya. Besugang di mua iya lalu bejaku, Anak aku ti indu dara indu baru udah nati. Tang aku minta nuan datai ngengkahka jari nuan atas iya lalu iya deka idup. Aku minta nuan datai ngengkahka jari ba iya lalu iya deka idup. Ya. Jesus angkat nitihka iya lalu baka nya mega sida murid Jesus sama enggau iya. Ayat 20. Ditu dua iti, dua iti pakej keja ajih nyadi. Ya. Bisi siko indu ti begetah dalam pengelama 12 taun datai nunda udi Jesus sereta negu puting baju panjai iya. Ku indu nya bejaku dalam ati diri, Semina negu baju panjai iya aja, aku tentu deka gerai. Aku tentu deka gerai. Jesus malik ke belakang lalu meda indu nya lalu ku iya, Anak, anang takut anak. Pengarap nuan udah ngasuh nuan gerai. Tekala nya indu nya lalu gerai. Menyambung ngagai ayat 23. Nya alai Jesus lalu tama ke dalam rumah pemesai nya tadi lebuh iya meda bala orang ti belabuh betabuh enggau mayuh mayuh begau enda nemu tunga. Betabuh lalu mayuh begau enda nemu tunga. Iya lalu bejaku, Pansut semua kita, anak dara iya. Pansut semua kita. Anak dara nya ukai mati tang iya tinduk aja. Orang mayuh lalu ketawaka iya. Sereta orang mayuh udah pansut ari luar, Jesus tama ke dalam bilik anak dara nya sereta iya mega iya megai jari anak nya. Anak dara nya lalu angkat. Berita pasal utai nya ngelekai di serata menua. Ayat semilan tu tadi. Ya. Jesus nyumanka siku indu ti udah mati. Lalu iya madah indu nya ukai mati tang tinduk aja. Dalam perjalanan iya kia, iya ngaga kira bonus lah ha. Bisi orang mansa iya, indu ti begetah 12 taun. Reti ke nya tadi ti kitai meda ba surat Mak tauka Jun, ya, indu tu beketan. Abis daya kena ngubat iya enda mia suman. Abis duit kena iya berubat enda mia suman. Abis hospital endur iya berubat nyema jaku maya nya tabib enda mia suman. Tang diatu iya semina ngaga semina negu kain Jesus aja aku udah suman. Menyadi nama utai ke diasai ke nuan pagi tu? Ya, dalam nuan ninga jaku Tuhan. Aku enda nemu tu udah ke lapan kerja ajih digaga Tuhan. Ya, lalu Jesus nyuman ke anak orang siku orang Judah tu tadi. Ya kumbai sida yang mati, eh, kumbai Jesus nya tinduk. Ya, ke orang bukai nya udah mati. Ya. Lalu iya negu nya, lalu iya digerai. Lalu indu siku ju tadi begetah 12 tahun. Nyangka mayuh orang udah besampi ke nuan. Nyangka mayuh orang udah ngengkahka jari ba nuan. Nyangka mayuh jaku ajar udah didinga nuan. Nyangka mayuh seminar tu udah enggau nuan datai. Seminar healing ministry nuan datai. Sini nini sapa pengajar ti landik tentang pengerai nuan datai disampi. Lalu nuan enda badu datai ke Tuhan. Manah enda badu datai ke Tuhan. Tang pagi tu mega lebuh kereja ajih Tuhan nya ditusi. Nuan mega deka nyambut pengerai laban pengarap datai ari kitai ti ninga, ari kitai ti ninga jaku Allah Taala. Amen. Pengarap nuan lalu angkat, lalu respon indu nya tadi meda gamal Jesus aja aku meda aku mesti gerai. Nuan madah ninga jaku Tuhan aja aku mega deka digerai. Nyadi pagi tu ya ungkup nuan, ungkup kitai, ungkup kitai semua. Ya. Jesus nyumanka Indu ti udah mati, Jesus nyumanka indu ti beketah 12 taun. Jesus mega nyumanka dua iku orang buta. Ayat kesemilan. Kereja ajih kesemilan, Jesus nyumanka dua iku orang ti buta. Ya. Ayat 27, 9 ayat 27. Ba dua bab nya aja, dah sembilan iti kereja ajih digaga Tuhan Jesus. Kati asai utai kitai arap ke utai ti digaga iya. Ya. Jesus angkat ari endur nya lalu lebuh iya bejalai dua iku orang ti buta nitihka iya. Manah enda orang buta tang sida iya ningkan ninga tang sida iya enda meda. Anak David kasihka kami duai pia ko seduai nangau. Lebuh Jesus udah tama ke dalam rumah, seduai ti buta nya datai ngagai iya, lalu iya nanya seduai, Kati seduai arap ka aku ulih ngeraika utai tu? Arap, Tuhan, pia ko seduai nyaut. Udah nya Jesus negu mata seduai lalu bejaku, Awakka utai tu nyadi nunda utai ti dikarapka seduai. Ha, nya ku madah tadi. Lakka utai tu nyadi nunda utai ti udah dikarapka seduai. Ha, Jesus nyumanka dua iku orang ti buta. Okey, keja ajih kesembilan. Nuan mungkin enda buta mata ya secara fizikal tang nyangka nya bisi muta buta mata roh. Tang lak ke mata roh kita nya tebuka. Ya. Lalu kita ulih meda nama utai ti udah dipadahka Tuhan. Nyaga ngelama tu aku pemacha ngelama tu eh semina kereja ajih Tuhan aja. Baka orang ti mengkaji deh. Semina ngaga kereja ajih. Oh kereja ajih Tuhan. Kereja ajih, kereja ajih. Nya alai siku ustaz dari madah mujizat pertama yang Yesus lakukan ko iya ngajar kami temadu Islam. Ya, aku sekala meri iya bup kudus suba laban iya minta ari aku. Mujizat pertama yang dikerjakan oleh Yesus ialah bagi makan 5000 orang ko iya. Lebuh aku meda tu, ukai nya mujizat pertama ti digaga Jesus nya. Mujizat pertama ti digaga Jesus iya nya ya, ngerai ke orang ti sakit lan. Ya. Jadi iya madah mujizat pertama nya, angka nya angka nya kajian sida iya deh. Jesus nyumanka dua iku orang ti buta. Ayat kesembilan. Nya. Keja ajih ke-10 Jesus nyumanka orang bisu. Ha, mungkin aku nak nego tu kelalu aja panjai lagi. Jesus nyumanka orang ti bisu tauka orang ti aguk. Ya. Ti bala kita bisi bisu, bisi aguk. Ya, bisi nak nemu aguk artinya nak nemu bejaku, ya. Bisu kata. Ha, enda nemu bejaku. Jesus nyuman ke orang ti agu. Iya tu dirasuk antu, nya alai ke nya alai tiba-tiba iya lalu enda nemu bejaku. Nama kebuah Jesus ulih ngaga semua utai tu? Asai ku dalam masa yang singkat kerja ajih nya enda ketu digaga iya. The moment iya bejalai, udah iya berpuasa 40 hari 40 malam, udah iya tadi diuji dalam pengidup iya, Dia iya lalu bejalai nusui utai ti udah dipadah baka Nabi Isaiah nya tadi, Dia kereja ajih tu lalu enda badu-badu ngetu dikereja iya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Enda badu-badu ngetu. Ya. Jesus nyumanka siku orang ti agu laban iya dirasuk antu lalu iya digerai. Lalu Ya. Nyadi ku sida iya madah munyi tu ba statement nya. Nadai ba menua Israel kami kala meda utai tu dikereja baka tu. Ya. Nyadi ba pengidup kitai ditu nyangka kitai nadai kala meda kereja ajih nya ulih nyadi. Ulih nyadi iya pagi tu. Amen. Ulih nyadi iya ba nuan pagi tu. Ulih nyadi iya ba ruang bilik kitai, nyadi ba bansa enggau menua kitai. Laban nya jaku Allah Taala aku semina nyadi keseruan madah ngagai kitai semua. Lalu ke 11 ya, lebuh kita mansik ba Matthew tu tadi. Jesus meri makai 5000 iku orang. Amen. Tu selalu didinga kitai. Ya. Jesus meri makai 5000 iku orang. Ha, Matthew 14 ayat 13 ngagai 21. Okay. Kami semina bisi lima iku ruti, lima lima leka ruti enggau dua iku ikan. Sida lalu mai semua utai ti bisi sida lalu bisi laluh 12 bakul. Aku nyerita ke cerita nya panjak pandak baka nya aja au. Sida semina bisi utai ti mimit. Lalu utai ti mimit nya tadi dibai nembiak siku lalu nya dibai ngagai Tuhan Jesus lalu iya ulih meri makai 5000 iku orang ti kitai meda dia ba ayat 14 enda termasuk nembiak orang mit tauka orang indu. Reti nya 5000 iku nya pure-pure orang laki aja enda termasuk anak mit enggau nembiak indu. Aku enda nemu kereja ajih tu baka ni iya nyadi ba pengidup kitai. Ya. Jesus meri makai 5000 iku orang. Dua kali Jesus meri makai ditu tadi. Lalu sida bisi laluh 12 iku. 12 iti bakul. Reti ke nya tiap-tiap iku murid Tuhan Jesus sida bisi murid 12 iku nah. Tuhan ngasuh murid iya tu meda ngasai ke kereja ajih. Nah, peda nuan. Dua ketur dua iku ikan, lima ketur ruti tu tadi. Disadung nuan semua utai ke dikemisi nuan, semua utai ke nadai agi dikembuan nuan. Tang lebuh dibai ngagai Jesus, iya deka ngasai ngasuh nuan ngemai lebih sebakul nya tadi. Ya, lebih sebakul nya tadi. Laban iya ka ke kitai empu tu ngasai ke kejajih nya. Ya. Ya ka ke kitai tu empu ngasai ke jajih nya. Ya, nyadi dalam Tuhan Jesus. Ya, bai utai nya ngagai iya. Nya alai lebuh kita mai pemeri nya ngagai Tuhan tiap-tiap pagi hari minggu, jadikan nya nya alai luar biasa nya sebenarnya. Ya. Bai semua utai ti dikemisi nuan. Sida tadi nya nya aja utai ke kemisi udah nusui jaku Allah Taala tu tadi. Lalu sida mai semua utai ti kemisi sida iya. Lalu sida iya deka ngasaika setiap orang ti mai pemeri ngagai Allah Taala. Tuhan deka mesti ngemai ngasuh nuan nya mai laluh iya. Ukai semina pemayuh diberi nuan nya tadi. Ha, nama ke dua iku ikan enggau lima ketul roti nya tang sebakul. Ti kita bejalai ngagai market peda kena ikan sebakul tu mayuh ni ulih angkat siku kena. Ya. Okey, kerja ajih ke 11. Kerja ajih ke 12 tu Jesus bejalai atas air. Ya. 12 iti kerja ajih udah digaga Tuhan sampai ke diatu. Ba surat bup Matthew aja. Okey. Jesus bejalai atas air. Ya, kita meda dia. Jesus bejalai atas air. Dia Peter pun lalu kan itih ke ia bejalai atas air. Matthew bagi 14 ayat 22. Ya. Aku merujuk ngagai ayat 20 27. Kemaya nya Jesus bejaku enggau sida, Anang takut pia ku iya. Aku tu, aku tu, anang takut. Jadi lebuh sida meda Jesus bejalai atas ai, sida ngumbai nya antu. Semina antu aja ulih bejalai atas ai. Amai enda? Ya, amai ke nya. Ui, antu ai ku kitai. Kala kita ninga, uji orang-orang ke kelia, orang ke tuai tu nemu sida. Antu ai. Laban antu nya tadi bejalai atas ai. Semina antu ulih bejalai. Jadi lebuh sida meda Jesus tu bejalai atas ai, antu. Anang ngumbai nuan Jesus nya antu nya dalam pengidup nuan. Ya. Jesus bejalai atas ai. Lalu tekala nya mega lebuh Simon Peter tu tadi tepeda ke Jesus bejalai atas ai. Lebuh ku mereti ke nya tadi. Ti orang biasa. Ya. Nadai iya tepeda ku utai nya. Nadai iya ka bejalai atas ai laban bejalai atas ai nya ngelaban hukum nama nya hukum nama hukum dunya tu. Hukum graviti. Ya. Tapi Simon Peter tu tak tak jelai amai. Aku ka bejalai atas ai ku. Aku ka ngagai nuan Tuhan Jesus. Ya. Aku percaya semua kitai ke ditu iya keluar ari utai ke enda kala dipeda iya, iya keluar ari runding ti enda kala dipikir ke orang bukai. Luar biasa aku deka baka Jesus bejalai atas ai. Kapa nuan bejalai atas ai enti nemu ai nya tadi nuan berindik dia nuan lalu tenggelam. Ya. Tapi iya enda tepeda ke nya. Iya rindu meda Jesus nya ngaga kereja ajih lalu iya mega deka baka Jesus ti ulih bejalai atas ai. Ya. Nyadi dia iya lalu Udah nya Peter lalu angkat bejaku, ku iya, Tuhan, ti nya amat nuan, asuh aku bejalai atas ai mansang ngagai nuan. Asuh aku bejalai atas ai mansang ngagai nuan. Ya. Asuh aku bejalai atas ai mansang ngagai nuan. Kitu mih, ku Jesus. Nya alai Peter angkat ari perau lalu bejalai atas ai mansang ngagai Jesus. Ayat 30. Tang lebuh iya meda ribut nyu majak balat, Iya lalu takut nya alai iya lalu belabuh deka tenggelam ke dalam ai. Idup ka aku Tuhan, pia ku iya ngangau. Jesus nangkap iya tekala nya lalu bejaku, Pengarap nuan agi mekang. Nama kebuah nuan kakang ati? Seduai bela nepan ke dalam perau lalu ribut ngetu betiup. Sida murid nya tadi lalu Sida murid iya ti dalam perau bela nyembah Jesus. Amat meh nuan tu Anak Allah Taala, pia ku sida iya. Amat meh nuan tu Anak Allah Taala, pia ku sida. Sida nyembah Allah Taala dalam perau. Ya, ngelama tu pengelama ngelama Tuhan Jesus ngaga kerja ajih baka kitai meh nya. Ya. Udah 12 iti kerja ajih digaga sida iya, agi meh sida iya empai ngelala sapa Jesus nya. Dalam pengidup kitai, kitai ninga orang mayuh ngaga kerja ajih. Kitai ninga orang degerai. Tapi apabila sampai ba kitai senya semin seolah-olah nya nya macam satu cerita aja. Ha? Satu cerita aja. Kena ngemenuh utai ba Bup Kudus tu. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Kati utai ke ditusi aku tu semina cerita aja ba kitai? Kati tu semina Munyi ku orang semina utai ti manah didinga aja. Ya. Nya keja ajih. Sida murid iya madah baru nemu dalam perau. Ngelam seberau tu tadi gelumbang mangka. Sebedau nya sida meda enggau mata sida iya orang sakit digerai, orang bajung ulih bejalai, orang mati ulih angkat idup baru, iya ke sakit lan ulih suman, iya ke buta ulih meda. Tang agi ke enda arap. Lalu lebuh Jesus nya tadi nepan ba perau enggau sida iya dia, udah iya ngangkatka Simon Peter. Ya, oh amat meh iya tu Allah Taala. Kati asai dalam pengidup kitai? Bisi kitai datai dalam sampai ba poin nya, oh amat meh nuan tu Tuhan Allah Taala aku. Nya alai beguna mai pagi tu kitai deka ngasai ke kereja ajih Tuhan nya. Amen. Ukai semina ninga, ukai siti tindakan kitai munyi ke dalam entering ngajar. Tu ngajar betul. Lebuh kitai ngajar kitai ninga, lebuh kitai ninga lalu kitai meda orang bukai digaga digerai disuman dipulihka ngalam kejajah ti besai lalu turn ngagai kitai empu pengujung iya lagi kitai meda nama utai orang ti ngaga kejajah tu ya okey ke 13 kejajah ke 13 Jesus nyumanka orang sakit di Genesaret ha Matius 14 ayat 34 ni tadi. Enda badu ke jajih nya dalam dua chapter tu ya. Ari ayat 8 sampai 14. Mayuh orang dia, orang sakit neguk puting baju tadi nya laban sida iya udah nunda siku indu neguk puting baju. Jesus jubah nya tadi. Sida iya mega nunda ha, utai ke digaga indu nya lalu sida iya digerai. 34. Sida ngelayang ke seberai lalu datai di Genesaret. Ti enggau orang mayuh udah ngelala Jesus, nya alai sida ngesan ke semua orang ti sakit ngelingi endur nya lalu mai sida ngagai Jesus. Sida minta kasih ngagai iya, semina ngasuh orang ti sakit negu puting baju iya aja, lalu semua sida ti negu puting baju nya bela gerai magang. Nadai disampi, tegu aja. Ya. Nuan ti mana enti pagi tu nuan meda oh just reach out your hand angkat ke jari nuan tau teguk dalam ati nuan oh aku deka digerai aku deka disuman aku deka dipulihkan ya jadi nya utai ke deka digaga Tuhan Jesus ayat 14 di nya pengarap indu siko di menua Tiri enggau menua Sidan jadi indu tu tadi kena tolak ya reject ya Jesus ngai nyuman ke indu tu. Ya. Ti ngelama tu semua kerja ajih 13 4 13 iti nya tadi iya nego orang nya. Tang datai ba indu tu iya enda nego, iya enggai. Ya. Iya enggai nego indu nya. Tang indu nya ngasur ke diri empu ngagai iya. Ya. Indu nya ngasur ke diri empu ngagai iya. Lalu indu nya disumanka ketegal pengarap iya. Aku merujuk ngagai nya ayat 15. Keja ajih ke 15 Jesus nyuman ke orang mayuh ba tebing tasik Galilili. Matthew 15 ayat 29 ngagai ngagai 31. Matthew 15 tau, 29 ngagai 31 nya tadi, Jesus nyumanka mayuh orang. Ya. Mayuh orang digerai ukai siku aja maya nya. Lalu ke-16 sekali da iya meri makai ditu nya tadi 4000 iku orang. Ya. Ngena tujuh iku ruti enggau ikan ti mimit lalu tujuh iti bakul laluh iya. Dua kali Jesus meri orang makai mayuh, lalu bisi laluh empat tujuh iti bakul. Laban mayuh mai orang nitihka iya. 16 iti, aku enda nyangka nya panjai. Lalu keja ajih ke 17, nya Matthew 22 ngagai 37. Anak ti gila babi, aku kala bekunsi ke tu lebuh ngajar tentang puasa suba. Ya. Jadi aram kitai meda ya. Matthew 22 ayat 37. Okey. Okey okey, sorry sorry. Okey ukai Matthew 22 au. Matthew 17 au. Jesus nyuman ke siku nembiak ti dirasuk antu nya tadi. Jadi Matthew 22, 37 nya pesan ti pemadu besai ti patut dikereja kitai nyadi orang Kristian nya rinduka Allah Taala kitai enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis runding kitai. 17 iti kereja ajih udah digaga Tuhan ba orang bukai. Ya, ba ministri iya, ba pelayanan iya. Ya, lebuh iya bejalai kin kia. 17 iti. Ba 17 iti kereja ajih tu tadi. Aku enda nemu lebuh nuan macha kereja ajih, kereja ajih, kereja ajih. Enti siti nya enda nyadi Tuhan, yang ke kedua kereja ajih, ketiga kereja ajih enda patut enda nyadi, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan, sembilan, sepuluh agi kena kereja ajih baka Naaman ti nyelam enam kali nyelam, tujuh kali degeraika ari sakit kusta, sakit kulit. Nyangka kelapan kali nuan enda gerai datai ngagai Tuhan. Oh ti kerja ajih ke lapan, kerja ajih ke sembilan, ke sepuluh, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kerja ajih digaga Tuhan ba buku Matthew nya. Kati pengarap nuan. Ya. 16 iti kati pengarap aku. Ngajar kita ngajar aku ngingat kita ngingat ke aku je tadi. Jesus ngaga 16 ati kerja ajih ba pengidup kitai secara peribadi. Ya, lalu kerja ajih ke 17 iya nya nyadi ba iya ti ngaga kerja ajih. Iya nya Jesus empu. Ya. Kerja ajih ke 17 atau ke 18. Jesus angkat ari mati. Matthew 28. Ngelama tu iya ngeraika orang ti udah mati. Tang diatu iya mati, iya digerai, iya diangkat ari mati lalu diatu duduk sebelah kanan Allah Taala Apai. Lalu diatu agi idup lalu deka datai kedua kali ngakim kitai iya ti udah mati enggau ke idup. Nyadi Jesus ngaga kereja ajih. Iya meda kereja ajih nya nyadi nengah pengidup iya, lalu iya empu ngasaika kereja ajih nya. Nya alai topik ku tadi, ninga, meda lalu ngasaika kereja ajih Allah Taala. Ya, aku enda nemu nama kereja ajih, mujizat ti diperluka nuan dalam pengidup nuan, dalam pengidup aku, dalam pengidup bansa enggau menua kitai, dalam pengidup ruang bilik kitai. Ba pengerai kitai kini, ba segi kewangan kitai kini, ba kaul kitai enggau laki bini, ba bala anak kitai. Oh dini-dini utai ba utai ke dikereja kitai. Menyadi dalam Tuhan Jesus. 17 iti kereja ajih. Kati nuan pechaya Jesus nya Jesus ti ngaga kereja ajih? Ya, kati nuan agi pechaya, agi enda pechaya ga sampai 17 iti udah dipadahka aku. Ditusui Tuhan dalam Matthew, bup Matthew aja. 17 iti lebih agi ari nya laban nya tadi bisi aaa dalam iya bejalai kin bisi kereja ajih mega serentak nyadi. Tang ke 18 iya nanggung semua dosa enggau penyai kitai. Nya alai kitai bisi perjamuan kudus tadi. Ya, ngingat ke iya ti udah mati ke kitai. Iya udah mati lalu iya angkat idup baru. Ba Matthew 28 ayat satu aram kitai meda nya. Nyadi ke ya. Peda jaku tanya ditu. Matthew 28 Jesus angkat ari mati. Kita meda udah ditumbak tiga hari dikubur. Matthew 28 ayat 16. Jesus ngayanka diri ba sida murid iya. Nyadi sida murid 11 iku bejalai ke Galili ngagai munggu ti diasuh Jesus digagai sida. Lebuh sida meda iya, sida nam sida nyembah iya taja sekeda sida agi kakang ati. Jesus mansang ngagai sida lalu ku iya bejaku enggau sida, Aku udah diberi semua kuasa di serega enggau di dunya. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa orang di sebarang endur, lalu ajar sida nyadi murid Aku. Baptisa sida dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika utai ti udah dipesan Aku ngagai kita. Kingatka, Aku seruran deka enggau kita datai ke pemujung dunya. Lebuh sida meda sida nyembah iya, taja sekeda agi kakang ati. Ya. Kati nuan agi kakang ati arapka Tuhan Jesus? Ya, taja nuan udah meda, taja nuan udah ninga. Kati kitai agi kakang ati? Ya, pertanyaan nya ku serah ngagai kitai semua nyaut iya secara peribadi. Lalu kena ku nutup iya ba John 14 ayat 22. John 14 ayat 22. Ah, ayat 12, sorry. John 14 ayat 12. Enggau bendar aku madahka kita, barang sapa ti arapka aku, deka ngaga kereja ti digaga aku. Indah kereja ti besai agi ari nya deka digaga iya. Laban aku deka mansang ngagai Apai, aku deka ngereja sebarang utai dipinta kita dalam nama aku, awakka mulia Apai deka tekemesai ketegal Anak. Ti kita minta sebarang utai ari aku dalam nama aku, aku deka ngereja iya. Dinga manah-manah tu. Enggau bendar aku madahka kita, barang sapa ti arapka aku, deka ngaga kereja ti digaga aku, indah kereja ti besai agi ari nya deka digaga iya. Enggau bendar aku madahka kita, semua kereja ajih 16 17 iti nya tadi deka digaga kitai. Amin. Indah besai agi ari nya, jaku Tuhan dalam John Jesus empu madah ngagai sida iya. Enggau bendar aku madah ngagai kita. Ti nya enggau bendar ukai sekali dua kali. Enggau bendar aku madah ngagai kita. Ya. Aku madah ngagai kita barang sapa ti arap ka aku deka ngaga kereja ti digaga aku. Indah kereja ti besai agi ari nya deka digaga iya. Indah kereja ti besai agi ti digaga Tuhan Jesus iya ti didinga kitai 17 iti kereja ajih ti tusui aku pagi tu. Besai agi ari nya. Lebih agi ari nya. Nya alai dalam Episus iya madah, utai ti enda kala dipeda mata, utai ke enda kala didinga ulih pending kitai, nya utai diberi Allah Taala ngagai kitai ti rinduka Iya. Ya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Ya. Jaku semaya Tuhan nya aku tinggal ngagai kitai. 16 iti kereja ajih Tuhan ti kitai meda iya tadi. Kesemua nya 17 iti nya tadi. Ya. Satu, Tuhan ngerai ke orang sakit lan. Dua, Jesus nyuman ke orang ti bajung. Tiga, iya nyuman ke orang ti ha? Jesus nyuman ke orang mayuh. Jesus ngasuh kabut, ribut, gelumbang, badai teduh tauka ngetu. Jesus nyuman ke dua iku orang ti dirasuk antu. Jesus nyuman ke orang bajung sekali da. Jesus Siku indu ti udah parai ti udah mati, ya, angkat idup baru. Lalu siku indu ti begetah 12 taun mega udah disumanka. Jesus nyumanka dua iku orang ti buta. Ya. Jesus nyumanka orang ti bisu, ti agu, ti enda nemu bejaku. Jesus meri makai 5000 iku orang enggau laluh 12 iti bakul enggau dua iku uh, ketul ruti enggau dua iku ikan enggau ti lima iku ketul ruti uh, lima ketul ruti. Jesus bejalai atas ai, lalu Peter mega deka bejalai. Ya. Jesus nyumanka orang ti sakit di menua Genesaret, mayuh orang sakit dia. Semina negu puting iya aja sida digeraika enggau bebala mayuh. Lalu pengarap indu siku, Jesus keterubah iya semina deka nguji iya, kati iya amat-amat bisi pengarap ke Tuhan Jesus, iya mega digeraika 14. Jesus nyumanka orang mayuh ba tebing tasik Galili. Jesus meri makai 4000 iku orang enggau tujuh iku ketua ruti ah lalu ikan ti mit lalu bisi tujuh iti bakul laluh iya dia. Lalu Jesus ya nyumanka anak ti gila badi, gila babi ti selalu labuh ke dalam ai lemas, ti selalu nikau kediri dalam api. Tang iya mega digerai sereta disumanka. Lalu, orang ti ngaga kereja ajih ti didinga nuan pagi tu mega ngasaika kereja ajih nya empu. Lebuh iya mati ba kayu regang, nanggung semua dosa kitai, lalu iya diangkatka idup baru, dikubur, ditumbak tiga hari dalam kubur, lalu iya angkat idup baru, duduk sebelah kanan Allah Taala Apai. Menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan nya Tuhan ti ngaga kereja ajih. Bepanggai ba nuan enggau aku, semina nuan deka arap tauka enda. Aram kitai semua bediri. Ya, ngangau kepala muzik. Aku semina madah ke kitai tu kerja ajih ti digaga Tuhan Jesus. Ba John bagi 14 nya tadi ayat 12, semua utai ke digaga Tuhan Jesus deka digaga kitai megang ti kitai arap ku iya. Indah lebih besai agi ari nya. Ya. Indah lebih besai agi ari nya. Nama mujizat ti diperlukan kitai dalam kehidupan kitai? Hallelujah Jesus. Kita kita beguna ke kerja ajih keselamatan Tuhan datai ngelepas kedua. Ti guna kita beguna ke kerja ajih kita dilepas ke ari sumpah Tuhan Jesus datai ngelepas ke kita ari sumpah. Dalam Isaiah bagi 61 nya paneh. Ya ngirik aku madah ke tahun rahmat Tuhan. Ya, ngelepas ku rajil. Merindang ati ti tusah. Ya, ya kita kena tangkap. Yes, Lord.